Í skugga hrafnsins, saga úr sjónvarpinu, eftir Ingvar Hrafn Jónsson. Þriðji lestur, annar kafli. Grunar þá Gvend og fleiri að gerist þér saga meiri. Það var síðla vetrar 1984 að Markús Örn, sem þá var formaður útvarpsráðs, hafði samband við mig og bauð mér að borða með sér hádegisverð. Hann sagði að þessi langaði til að ræða við mig mikilvægt mál sem hann vildi ekki tjá sig nánar að svo stöddu. Þessar mundir hafði ég dregið mjög úr störfum mínu fyrir sjónvarpið eða allt af því ég lét af starfi þingfréttamanns áramótin og Páll Magnússon tók þar við að mér. Fyrirtæki mitt, fjölmiðlaráðgjöf Ingvar Hrafns Jónssonar sem ég rak í húsi verslunarinnar, gekk mjög vel. Ég hafði yfrið að gera og miklar tekjur. Þar að auki var ég sjálfs míns herra og gat ráðið vinnutilhöguninni. Þannig var lífið mér eins hagstætt og hugsast gat. Ég vann þó alltaf að öru hverju þættina fyrir sjónvarpið, mest vegna þess að Emil Björnsson fréttastjóri vildi ekki sleppa mér hendinni. Hann fann hins vegar að ég var orðinn tregur til, enda var þáttagjörn fyrir sjónvarpið illa launuð og er enn. En mér þótti afskaplega vænt Emil og okkur samdi alla tíð sérlega vel. Séra Emil fermdi mig og öll sískin mín því foreldrar okkar höfðu verið í stópi stofnenda. Óháða safnaðarins afsaki punktleysið á sínum tíma. Fermingin var hins vegar eina prestverkið sem séra Emil hafði unnið í mína þáu og aldrei hafði ég sótt messu til hans eftir að ég fermdist. Séra Emil er stórbrotin persónuleiki en ekki allu það sem hann er séður. Hann og starfsmenn fréttastofunar höfðu unnið mörg stórvirki í þau 20 ár sem hann gengdu störfum fréttastjóra oft við ótrúlega erfiðar og þröngar aðstæður. Þess voru ótilandi dæmi að starfsmenn sjóma sér stimpluðu þessu út og héldu síðan áfram að vinna kauplaust þegar þak var á yfirvinnu starfsmanna á þrenginga tímum. Frumherri andinn var enn við líðið þegar ég hóf störf fyrir sjónvarpið voru 1979 sem afleysingamaður og er kannski enn þó tímatinn hafi vissulega breyst. Við Markús mættum okkur mót á torfunni. Ég kom nokkuð tímalega og var búinn að skoða matseðilinn vandlega er Markús kom í gættina og benti mér á að koma. Hann sagði þeirra búin að panta fyrir okkur í mötuneyti Reykjavíkuborgar niður í Pósthússtræti. Þar geti við aðeins einslega við. Mér fannst málið vera orðið æði leyndardómsfullt og velti vöngum yfir því þegar við meðan við röltum niður eftir. Þegar vorum settir að snæðingi, sagði Markús mér að rúmt ár væri ég að séra Emil er í sjötugur. Nú þegar væri farið að svipast eftir eftirmanni hans og Emil hefði sjálfur mælt með mér í starfið. Hefði ég áhuga? Ég hafði velt ýmsu fyrir mér en þessi spurning kom gersamlega flatt upp á mig. Ég var auðvitað mjög stoltur og glaður yfir því að vera efstur á lista þegar svo mikilvægt starfar annars vegar. Á hinn bóin var ekki mjög uppröfandi að láta af eigin rekstri til þess að ganga í raðir lálaunaðra ríkisstarfsmanna. Við ræddum þetta fram og aftur og þá engum hverjir aðrir kemdu greina, einnig líkur að því hvort Andrés Björnsson, þá verandi útastjóri, fjallist á að ráða mig. Markús bað mig að hugsa málið og láta sig vita á næstum mánuðum. Ég lofaði því. Þegar ræddi þetta við Ragnheiði Söru voru fyrstu viðbrögð hennar að spyrja mig að því hvort ég væri orðin brjálaður. Henni fannst það af og frá að ég færi starf sem byði upp á lúsar laun og gífulegt álag þegar fyrirtæki mitt gengi svo vel og hagur okkar væri blóma. Í hjarta mínu var ég henni sammála, en auðvitað freistandi að takast á við verkefni. Tími til stefnu var nægur og tilbúið átti mér engum svefnlausum nóttum. Ég var búin að hafa mikla ánægja starfið mínu hjá sjónvarpinu, starfsfólki var upp til hópa létt í lund og starfsandinn á fréttastofunni bæði þægilegur og skemmtilegur. Ótrúlega góður með hversu láglaunin voru hjá fólkinu og vinnu álagið mikið. Eins og ég sagði áður hóf ég störf hjá sjónvarpinu 1979, nánar til tekið 1. apríl það ár. Þá var rúmt ár liðið frá því ég hætti hjá Morgunblaðinu eftir 12 viðburðar í gár þar. Ég starfaði sjálfstætti fjölmiðlaráðgjöf og auglýsingagerð en einnig skrifaði fyrir Morgunblaðið og Frjáls Framtak. Það var Emil Björnsson, fréttastjóri sjónvarpsins, sem hringdi í mig og sagði að sem vantaði afleysingamann í 3 mánuði þar sem Manrek Henrik Heinreksdóttir væri að fara í 3 mánuða leyfi. Ég geti valið hvort ég vildi vinna við innlendar eða erlendar fréttir. Ég ákvaði að slá til og valdi innlendar fréttir þó ég hefði að mestu unnið við erlendar fréttir hjá Morgunblaðinu. Ég náði strax góðum tökum á fréttamannastarfinu hjá sjónvarpinu. Það átti vel við mig að skrifa stuttan texta. Það var skemmtileg tilvílun eða ég skildi fá það hlutverk að lesa Margréti af þar sem hún og Sonja Diego höfðu haldið í hendina á mér þegar ég var að hefja störf hjá Morgunblaðinu í janúar 1966. Eitt atvik skipti sköpum varðandi sjónvarpsfréttamennskuna.
Er ég kom niður í stúdíó til að lesa fyrstu fréttina mína í mynd, sagði Helga Pálmadóttir, stúdíóstjóri við mig. Elsku Yngvi minn, lærðu nú fyrstu línuna utan að svo þú getur horft beint í myndavélina. Ég tók þetta bókstaflega og upp frá þessari stundu lærði ég utan að allan texta sé átt að lesa í mynd. Hvort heldur varum að ræða fréttir eða inngangsorða þáttum. Þetta tók smá tíma í fyrstu, en síðar var ég svo þjálfaður að það tók mig ekki nema nokkra mínútur að læra langan texta utan bókar. En þá að segja fólki fréttir í sjónvarpin ekki lesa þeirra blöðum eins og flestir höfðu gert þannig þessa tíma. Út í hinum stóra heimi voru flestar sjónvarpsstöðar búnir að nota tæki sem kallaðist teleprompter árabil og það var fyrsta tæki sem ég pantaði fyrir sjónvarpið eftir ég tók þar við stöðu fréttastjóra. Þessi þrír mánuðir voru afskaplega skemmtilegir og þegar koma starfslokum kvatti ég starfsfélaga mína með virtum og eftirsjá og hélt til laxveiða. Í boði sem við hjónin heldum 30. júní orti séra Emil til mín vísur sem ég hafði mjög gaman að. Og hér eru vísurnar. Það eru álög á Yngvar Hrafni að hann vaxi og dafni þegar hann skýst á skjáin, skerpist og harðnar þráin. Nei, bráin. Starir þó stórum augum, stálkuldi í taugum, ausandi orða flaumi, upphafin sem í draumi. Grunar þá gvend og fleiri að gerist þér saga meiri og löngum lifan ferli, nei, erli, á litrikum sjómas ferli. Ég sagði séra Emil að þó ég hefði haft ánægju af dölinni hefði ég ekki áhugan í efni á því að fara í fasta söðu hjá sjónvarpinu. Ég var hins vegar til í að vinna einhverja þætti. Emil leiði mér að veiða laxin í friði en þegar sumri tók að halla hringdan í mig og bað mig að hitta sig. Hann var íbygginn á svip þegar við hittumst og sagðist gera mér tilboð sem ég gæti ekki hafnað. Ákveð hafði verið að bæta við hálfri stöðu þing fréttamanns meðan þing sæti það frá október byrjun og fram í apríl eða maí eftir því hvernig þingstörf gengju. Ég þyrfti ekki mætinir í þingferin eftir hádegi fjóra daga vikunar og hefði frí jól og páska. Þannig gæti ég sameinað störf mín í fyrirtæki mínu og þing fréttamennsku. Auk þess var ég frjáls eins og fuglinn á sumrin til þess að stunda laxveiðar og sinna rekstrinum á veiðihúsinu mínu við Langá. Ég kóklykti tilboðið. Mér fannst heillandi tilhugsun að fá að kynnast innviðum stjórnmálanna jafnframt því að móta þetta nýja starf. Þetta var í stjórnartíð Ólafs Jóhannessonar með Alþýðuflokki og Alþýðubandalagi og það verður ekki annað sagt en þingfréttamennska mín hafi byrjað með hvelli. Áður en þing var sett úr Alþýðuflokksmenn búnir að sprengja stjórnina og boða var til hennar frægu desember kosninga. Ég fekk strax eldskirni starfi í stjórnarmyndunar viðræðunum sem fylgdu kjölfarið. Minnihlutastjórn undir forsæti Benedikts Gröndal fór með völdin og það var læfi blandi loftið á alþingi er Gunnar heitinn Thoroddsen sneri á alla og myndaði stjórn með framsóknarflokki og alþýðubandalagi ásamt þeim Pálma Jónssyni og Friðjóni Þórðarsinni og með stuðningi Albert Guðmundssonar og Eggert Haukdal vörðu stjórnina falli. Menn voru gersamlega agndofa og auðvitað var sjálfstæðisflokkurinn eitt flakandi sár. Andstæðingar flokksins voru eins vegar í stöðugri veislu. Ég man hversu sátt mér tók að horfa upp á drengskaparmanninn Geir Hallgrímsson svo niðurlegðan og heyra kvíslið og baktjaldamakki ekki síst í honum svo kölluðu samherjum hans. En það var ekki framhjóði litið þegar Gunnar Thoroddsen hefði náð fram fullum hendun með þvílíkri meistara fléttuð að leitun var að öðru eins. Gunnari fjall forsætis ráðherra embættið eins og hann væri klæðskera saumað á hann og ég dáðist oft að hann í laumi er hann bjargaði stöðum sem virtust óverandi í hopp. Hann bauð mér nokkur sinnum á fund sinni í stjórnaráðinu þar sem ég sátum að tveggja manna tali mér lengi. Á þessum fundum leitaðist hann að setja mig inn í mál þannig ég vissi hvað hann væri að hugsa. Hins vegar taldi mig áreiðanlega í hópi andstæðinga sinna. Hann vissi að ég hefði unnið því á Morgunblaðinu í 12 ár undir handleiðslu Matthíasar og Styrmis og þar hafði hann aldrei verið miklu uppáhaldi. Ég reyndi eftir megnið að sigla á milli skers og báru og Ólafur G. Einarsson þingflokksformaður sjálfstæðisflokksins lét mig fylgjast með því er gerðist í hans fylkingu. Ég veit ekki hversu margi gerði sig grein fyrir því hversu mikilvægt starf Ólafur vann við næstum vonlausar aðstæður. Þarna var allur þorri þingflokksins í stjórnarandstöðu við ríkisstjórn undir forsæti sjálfstæðismanns. Ólafur bjargaði örugglega því sem bjargað var og oft rúmlega það. Þessi sérkennilega staða gerði mér lífið oft leitt er ég þurfti að velja menn til þess að koma fram í þingsjá og aðra þætti er fjölluð stjórnmál. Þá þáði ég oftar en ekki holdt ráð hjá Ólafi G. en engu að síður komu oft sinnis upp sérkennilegar stöður er ég var með sjálfstæðisflokksmenn og síðar sjálfstæðismenn sem talsmenn stjórnarandstöðunar. Sjálfstæðisflokk ráðherrana fyrirgjöðum.
Oft andaði kvöldu áður en þættinni byrju er fyrir samherjar stóðu sitt í hvori horni og virtust hvorn annan ekki viðlits. Fitnaði þó margur pókin á fjóspitanum. Þetta var harður en góður skóli. Það var ekki aðeins að ég þyrfti að fetja hef mjóa einst í jafnvægi milli stjórnar og stjórnar andstöðu, heldur þurfti einnig hafa jafnvægi milli andstæðra fylkinga í sjálfstæðisflokknum. En þó ég segi sjálfur frá, þá tókst það ótrúlega vel. Mér það minnistætt en mér lendi eitt sinn saman við Guðmund G. Þórarinsson þingmann Framsóknarflokksins. Ég sleppti fulltrúa flokksins í þætti sem fjallaði stóriði. Þá hafði ég verið þingfréttamaður rúmlega 2 ár. Guðmundur reiddist mér heiftarlega og hlustaði ekki á það þegar ég sagði honum að ég gæti ekki alltaf haft talsmenn allra flokka í þáttunum og ráðherra væru talsmenn stjórnarflokkana. Hann klagaði mig fyrir fréttastjóra og heimtaði skýrslu hvernig valið flokkana til þáttöku í þætti hefði verið þáttað. Ég þurfti að fara í gegnum allar þáttaskýrslur og er upp var staðið komið ljós að þessu 2 ára tímabili var þáttakan næstu því hnífjöfn en þó höfðu fulltrúar Framsóknarflokksins oftast verið kallaði til. Ég met Guðmund á allt fyrir það að hann kom til mig strax þegar þetta lág fyrir og bað mig afsökunar á því að hafa haft mig fyrir rangri sök. Þingfréttamennskan verður ætið mikilvægur þáttur í lífi mínu og ég lít til hennar með ánægju og stolti. Emil Björnsson, sem sjálfur var eitt sem þingskrifari, hafði mikinn áhuga þingfréttum. Hann kom með lausan tauminn og studdi allar tillögur mínar í sambandi við þekkjana. Ég held að á þessu tímabili hafi orðið ákveðin bylting í þá átt að færa þingmenn nær þjóðinni og sína henni fulltrúa sína í daglegu starfi. Hvort að vera einu góða kunna vera skipta skoðanir Ég hef heyrt raddir sem segja að virðing manna fyrir Alþingi hafi minnkað frekar en hitt vegna þessarar nærmyndar af karpi og leikarskap stjórnmálamannanna. Ég ekki sammála þessu og tel að þróunin hljóti að vera í átt að þingmenn myndi störf sína verulegu leyti fyrir opnum tjöldum og það getur ekki leið á löngu en sjónvarpa verður beint frá þingfundum eins og nú gert til dæmis í Vestur Þýskalandi. Ég fekk eins og að nóg af þingfréttamennskunni flokkur bandalagsjafnaðamanna og kvennalistin komið inn á þing. Það var nógu strembið að gæta hlutleysis 4 flokka hvað þá þegar þið voru orðið 6. Ég var líka búin að setja heilt kjörtímabil og vildi snúa mér að krafti að fjölmiðla ráðgjöfinni. En svo ég komi nú aftur að aðdragan ráðninga minnar í fréttastóra stöðuna. Ég hafði mjög mikið að gera allt árið 1984 og velti tilbúið Markus og Arnar ekki mikið fyrir mér. Eftir því sem áleið á árið varði ég hugmyndinni frákarfari einhver vegna þess að launakjörin voru ömurleg. Þetta var einn að leiti sem Lárus Jónsson alþingismaður lendiði að vera hafnaði bankastjórastöðu Búnaðarbankans og þóttu það mikil tíðindi að sjálfstæðisflokkurinn skyldi tapa þeirri orustu. Einhver tíman haustið fór ég niður á Mokka, hitti Styrmi Gunnarsson og trúðunni fyrir tilbúið Markusar, Arnar, og leitaði álits hjá honum. Hann sagði að þeir morgunblaðs menn myndu stíða mig heilsu eftir starfsins en ráðlaði mér að sækja ekki stöðuna fyrir en ég hefði tryggingu fyrir því að ég fengi hana og vísaði því sambandi til máls Lárusar Jónssonar. Hann sagði að sjálfstæðis menn hefðu ekki meiri hluta í útvarsráði og það var Andrés Björnsson sem reyði starfið en ekki Markus Örn. Eftir þennan fund var ég alveg ákveðin í að hugsa ekki frekar starfið. En máltækið segir skjótt skipast veður í lofti. Allt í einu tók Andrés Björnsson þá ákveðin að láta af starfið útvarsstjóra. Ég hringdi í Markus Örn og hvatti hann til þess að sækja starfið. Hann var þó þegar farin að hugsa almennilega það og þótt okkur báðum mjög góða líkur og að hann fengi embættið hann sagt Hann var búinn að stofna tímaritið Modern Iceland og var að undirbúa kaup á húsnæði undir starfsemina. Þeim sló hann á frest meðan beðið var ákvörðunar í útvarpsstjóra málinu. 12. desember sóttu svo lukkudísirnar fjölskyldu mína heim og innsigluðu ákvörðun mína að taka mér fréttastjóra starfið þegar það er að kæmi. Földmattaleitið fekk ég upptryggingu og kannaði strax við manninn sem var í símanum. Guðmundur hjá Happdrætti Háskóla Íslands. Hvað get ég gert fyrir þig? Spurði ég þessi lág maketalegi sófanum. Já, ég hringdi nú bara til að segja þér að þið eruð glæsileg jól hjá þér á fjölskyldinu. Þú varst að vinna stóra vinningin. Já, það bara svona, svaraði ég brosandi og það hvarflaði ekki annað að mér en að vera grínast. Já, númerið þitt, 45957, kom upp og þú átt 3 meða og þar að auki 7 númeri næsta við. Þannig að með aukavinningum hefur þú vinnið 3.105.000 krónur. Þegar ég var komið við sögu verið sestur upp í sófanum með bullandi hjartslátt og bros sem hreinlega hjekka á eyrun á mér. Ragnhildur Sara kom í stofudyrnar og spurði hvað var á seyði en þá setti mér óstöðandi hlátur og mér tókst réttastinju. Við unnum 3 í Happdrættinu. Guðmundur ert að segja satt? Já, yngvi minn, við grínumst ekki með svona mál.
Þú sér þetta svo svart í hvítu í mokkanum í fyrramálið og innilega ramingju óskir. Þannig er alltaf hreinu. Við hjónin heldum upp á þetta óvanda happ í hattakaranum í kvöldið með kampavins kvöldverði og glöggnum fram á nótt. Tveimur dögum síðar bauði Markus í hátíðismat í hallakarðinum og tilkynnti honum að nú hefði ég efnað að taka starfið að mér og myndi gera það. Markus Örn tók síðan við stöðu útvarpsstjóra um áramótin. Nægur tími var til stefnu þar sem Emil átti ekki að láta af störfum fyrir 1. nóvember ári seinna. Óhjákvæmilegt var fyrir að þetta tæki að kvisast út og er leið á ári fórum menna fyrir alvöru að velta fyrir sér hverið eftir maður sér Emils Guðjón. Emils, punktur. Guðjón Einarsson varafættastjóri fór á jásleifu frá störfum 1. Februar til þess að reyta fiskifréttum frá hálsu framtaki og hann sagði mér ákveðið að hann myndi ekki sækjum starf. Það fannst mér skipta miklu máli. Það hefði verið erfitt fyrir mig að taka við starfinu ef gengið hefði verið fram hjá jafnmætum og góðum manni og Guðjón er og eftir á að hyggja raunar óhugsandi. Ég vissi að Helgi Helgason, Einar Sigurðsson og Ólafur Sigurðsson myndu sækja. Mér fundust undirtektingar á fréttastofu við hugsanlegri ráðningu minni vera nokkuð í ákvaðar en annars var ekki mikið málið rætt í mín eyru. Umsóknarfrestur rann út í júní og við vorum fjórir umsækjendurnir, auk mín þegar þrír sem ég hafði áður nefnt. Ég fór í laxveiði útgerð mína við Langa og Markus Örn hafði sagt mér að gengið yrði frá ráðningu einhvern tíman síðsumars þegar útvarsáð kæmi frá úr fríi. Það gerðist eins og að fyrir von var á og það var af undirlagi Eiðurs Guðnasonar sem hafði einhverjum ástæðum gerst svarin óvinu minn meðan ég var þing fyrir þetta maður. Ég leitaði til hans eftir aðstoð og góðum ráðum ég byrjaði í þinginu og fór ágætlega á með okkur í fyrstu en svo fann ég allt í einu og ég var komin út í kuldan og skildi aldrei af hverju. Nema að vera skildi út af því sem við sögðum í gríni að viðtal og dag kæmi skapiðið þess í lag. Honum fannst því staðan þetta var forgangi frétta viðtunum á þinginu. En meira um þennan þátt eða seinna því ég hafði hann á bakinu allan tíman meðan sem ég var fréttastjóri. Ætlunum var að kynna umsækjendur á fyrsta fundi út á sás eftir sumafrí, en á þann fund kom Eiður vel undirbúinn með vinstri meiri hluta fyrir Helga E og lagði til atkvæði greitt strax. Þar fekk ég atkvæði Ingu Jónu Þórðardóttur og Jónu Stórarinssonar. Helgi fekk 4 atkvæði og Ólafur Sigurðsson atkvæði vinarsins Haraldar Blöndal. Þetta var 16. ágúst og ég var staddur uppi Langá með fjölskylduna og tvenn vinahjón, Guðlaug Bergmann og Guðrúnu Guðjónsdóttir og Einar Sigfússon og Önnu Sigþórsdóttir. Markus hringdi þrjúleytið og tilkynnti mér úrslitin og ráðningu mína þrátt fyrir það vantraust sem ég fekk á útvarpsráði. Ég átti raunar eftir að hafa útvarpsráð á bakinu allan tíman, ekki síður en Eiður Guðnason. En við skulum geyma viðskipti mín og ráðsynstætti síðar því það er kapítuli út af fyrir sig. Ómar Ragnarsson kom fljúandi í Borgarfjörðin með Pál Magnússon og myndatökulið til að taka viðtalið nýja fréttastjóra. Ég var helvíti vígalegur í öllum veiðigalanum en Langá í baksýn í listið í yfir ég ætla að verða virkur og kjaftur en lítill embættismaður og að nýjir vendir sópuðu vest. En líklega best sögunar vegna að láta þetta viðtal fljóta með hér í heilsinni. Það getur komið að gangi síðar meir. Gangi? Já, en þetta á að vera gangni. Það getur komið að gangni síðar meir. Munum það. Páll Magnússon. Við hittum Yngvi fyrir hér í sumarleið upp í Borgarfirði í dag. Yngvi, þú færi 2 atkvæði meðan annar umsækjandi færi 4. Finnst þér óþægilegt að koma inn í stofnununa við þær kringumstæður? Yngvi Hrafn Jónsson. Nei, ég hefði að vísu kannski kosið að fengja aðeins fleiri atkvæði. Ég var fyrst ráðinn til sjónvarsins sem þingfréttamaður fekk í 7 sem sagt öll atkvæði. Nú einhver ástæði fyrir því útvarpsráðsmenn greiða atkvæði svona. Ég lagði þessa spurningu fyrir Markus Örn þegar hringdi í mig síðdegis til þess að segja mér frá ákvörðun sinni og hann sagði Ég stend á baku þig. Og ef hann sýnir mér það traust þá ég tilbúin að takast á við starfan og geng glaður til hans. Páll Magnússon. Breytingar á fréttum, breytingar á framsetningu frétta og vinnubrögðum þarna. Ertu með hugmyndur þær? Ég hef með margar hugmyndur þær, Páll, og frá því ég tók það ákvörðun fyrir nokkrum mánuðum að ég ætlaði mér að sækja þetta starf, hef ég verið að velta ýmsu fyrir mér. Það segir sér sjálft að nýjir vendi sópa best. Sami fréttastjórinn hefur verið í fréttastöðunni núna í hartnær 2 áratugi. Margt af þessu fólki er búið að vinna þetta mjög lengi og skilað geysilega skemmtilegu starfi. En það hlýtur jú alltaf að koma nýr andi með nýjum mönnum. Ég veit ekki hvort ég á að fara að gefa einhverjar stór yfirlýsingar hvað ég ætla að gera. Það eru nokkrir mánuðir þar til ég tek við þessu formlega. En ég tel að við stór aukinni í tækninotkun og öðrum möguleikum á sviði fréttavinnslu og samkeppni sem framöndan já, ég held að það verði mikla breytingar sem þessum fréttastjóra út af sjónsins. Ég kem ekki inn sem einhverju silkihúfa til að messi við þeim mannskap sem fyrir heldur sem vinnandi fréttastjóri og ég vonast til að geta gengið til samstarfs við ykkur öll sem þarna eru, að gera veg fréttastjóri sjóma sem mestan og bestan.
Mér var mjög einkennilega innan brjóst þegar þetta var loksins orðið að veruleika. Þráttir langan aðdraganda og mikla umhugsun fannst mér eins og ég hefði axlað þungabyrði og strax á fyrsta degi fann ég fyrir farginu. En þetta var tími til að gleðast yfir merkum tímamótum í lífinu og búa sig undir ábyrða starf. Við hjónin heldum rækilega upp á þetta í góðum vinahópi og ekki dróða úr gleðinni að langá var okkur mjög gjöful og við veitum fjölda laxa. Lífið virtist svo sannlega brosa við mér. Líkur þá þriðja lestri. Takk fyrir áhyrðina.